Gelahna bage kalah pagi periahna ukurndu tubuh pagi anak i tengah jabu. Tanya Tuhan, apa yang Tuhan mau untuk anak kita ini. Ope denga wari-wari geluhku e benaken pe enggo isuratken i bas kitabNa. Dia ditempatkan Tuhan dalam keluargandu, Tuhan tidak salah alamat. Dandanken agi kami, Indra Barus ras Karina, Sereninta beru Tarigan. Enggo ipercayakenndu tuah ku tengah jabuna, aminna pe bas penting denga, tek kami, Tuhan tetap si ngarak-ngaraksa tumbuh kembang. Tetap bersukacita. Karena kalau kam sedih, bayi yang dalam kandungan pun sedih. Ini semuanya adalah berkat yang paling besar yang kami terima. Kelengi anak kami ndai bas paksa bage keadaanna. Luar biasa pemasu-masu Tuhan, berkat Tuhan si rencanaken si tengah-tengah jabundu. Jemaat gereja yang ada di sini tidak bosan-bosannya untuk memberikan kami nasihat dalam kami membangun rumah tangga kami ini, sehingga kami tetap bisa membangun rumah tangga yang takut akan Tuhan.